Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled, Romzanul Mubarok di. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Házir onorár uggwá bái Uki Mong, RRI TV News or torfóttu aróbbar onorá beggúnoré cúkuriya. Aijja aróbbar házir óiyi añár torfóttu Romzan Mubarek beggúnoré, hás gorí añárár hóbor sóiya, hóbor fúnoiyaré becá bicí añárár torfóttun dilor sáte dua ar házar házar dua. Onorá añáráre saport goré de yíanolla búliyoré, añárár hóbororé fúno de yíanolla búli, ar añárár hóbororé ar uggwá báiyor hañsé fúniyoré ciyar goré de yíanolla búliyoré, añárár torfóttun becá bicí Romzan Mubarek. Onoráre aijja kissú, aijja óiye de asé 2 tarík, 3 mac, 2025, aijja Arkanor bútore Mog bagi loiyóre militeri loi becá bicí bung maijjé de inor babote, ar íngilla kissú gáñthi ókkolor modiyó becá bicí hámla goijjé de inor babote, ar yíar babote kissú íngilla bidecór hóbor loiyóre onorár muúntu aijja házir óiyi, zeddúr fari eddúr thaim loiyóre, zeddúr borái fari eddúr onoráre hoiyúm búli acá gorír. Arkanor bútore becá bicí Mog bagi zulúm ottasar goijjé de Ruáingar fara ókkolor modé góli gorí becá bicí bung ókkol geñrai eredde íngilla kissú farattú maincé RRI TV News or modé hóbor zanaiyé de yó asé. Ar becá bicí íngilla Ruáingar fara ókkolor modé góli gorí becá bicí íngilla thiañ foicá uddárer, ar ítararé íngilla farar bútottu manúic ókkol nelai féle de íntun uggwá báiye añárár hañsé riport goijjé de íntun zanai giyé. Aró íngilla ehón Mog bagi fottí farar modé íngilla ordar diyé de ki, kissú zodi onorá farar modé ziín niki manúic ókkol, hóraf manúic ókkol góledde asé, aiyédde asé, ar íngilla tákedde asé, onorá zoldittú zoldi, tuáñra zodi íngilla añáráre zodi information nodóidde ói tákile, añárár muúntu zodi íngilla foijjé de ói tákile, fara yían guñça zali félaiyum búli hoiyóre, íngilla uggwá manúic basi norakíyum búli hoiyóre, Mog bagiye íngilla kissú farar manúic ókkolóre information zanai diyé de íntun uggwá báiye añárár RRI TV News or modé hóbor zanai de yó asé. Ar ziyán niki íngilla Mondu, Cuezar, ar íngilla, ar ziín niki Siddafara, Haindafara, Zamoinnafara, éçe kissú manúic ókkol asé. Ar ínor uore becá bicí ítararé góttu neli zaitogói hoiyé de íntun farattú kissú maincé hoiyé. Ar ehón manúic ókkolé zaibolla búli óre muúmikká ziyán niki Romzan asé, Romzanor modé zodi manúic iín zodi toblik fadde ói tákile, becá bicí zan ókkol hári zaibou de yíanolla búli kissú manúic ókkolé Mog bagi zibá niki boro asé, ítar loi óre íngilla hotábattára hoiyé de éçe bútore. Añárar eén ekkán añárar bosóror dinor modé añárar ekkán eén din falon goré de ze Romzanor thaimor modé zodi añáráre zodi onorá íngilla zodi zulúm ottasar goródde ói tákile, añára tuáñráre honó zulúm nogorí, honó hóti nogorí, añárár uore zodi eddúr mosiyot goródde ói tákile, añárár zannún ze beggín hári zaibói, añáráre onoráttu basai luwa foribóu, añáráre onoráttu sefthi diya foribóu, eén hoiyóre zasé íngilla Mog bagir hañsé information íngilla ítarallói sualasali goijjé de íntun uggwá báiye añárár hañsé riport goijjé de íntun zana giyé. Ar íngilla Mog bagir torfóttun añára tuáñrár loiyóre hoijja nogorír, ar íngilla tuáñrár maincé tuáñrár loiyóre fózzatoré dhoóñr gorér de yíanolla búli añáráttu tuáñráre sáf gorár furi hoiyóre íngilla Mog bagi hotá hoibár ezazot asé ítattún íte zuab diyé de íntun zana giyé. Ar íngilla becá bicí ziyán niki Mondur ekule ziyán niki Tanaicuk asé, Tanaicukor modé becá bicí militeri uottú bum mari hámla goijjé de éçe bútore dhoóñr dhoóñr bum ókkol maronor zoriya becá bicí íngilla gáñthi ókkolor modé becá bicí foijjé, ar becá bicí íngilla kissú íngilla Mog bagi ókkoló mora giyé hoódde íntun Arkanor bútottun íngilla uggwá báiye añárár hañsé riport diyé de íntun zana giyé. Becá bicí zibá niki Tanaicuk maijjé aziya íba becá bicí sokto maijjé. Ar ehón Teknaf ziyán niki Cáfoddiya, Teknaf, Zaillafara, Mogfara ziyán asé, iín uddúa guñça Teknaf guñça tóttora haippé de íntun kissú maincé. Ar íngilla kissú Bangladecór fablike íngilla zanaiyé de honnán búli hoilé, Bormár ekúlottún zodi Bormár, Bangladecór ekúle bum zodi foredde ói tákile, zibá bum foribó íba hoçé ki insánor gat fore ki, zobinot fore ki, hálot fore, yián nozané de yíanolla búli óre Bangladecór BGB re kissú fablike tuáñra ingilla BGB tákiyóre ítara zodi añárar ekule zodi ingilla añárar ekule ziín niki bum ókkol marir, iín zoldittú zoldi onoráttu ruká foribó buli hoiyóre BGB r hañsé kessú fablike ingilla information dorhás goijjé de íntun zana giyé. Aró íngila kessú zibá hailiya, gota hailiya zibá bum maijjé, becá bicí sokto bum maijjé buli hoiyóre Bangladecór kessú pablike íngila becá bicí midiya ókkolore information de din tuñí zanai giyé. Aró íngila becá bicí kessú manúic ókkol bum íba foronor zoriya, kessú íngila Teknafor Mokfara hoóde zaga yíanor modé uggúa bum foijjé de thaimor modé kessú becá bicí íngila zaga ókkol hóti óiye, uggúa fua mora giyé buli hoiyóre. Uggúa zibá néki uggúa Mog asé, Mogor midiyattún íngila Bangladecór uggúa midiyaré intarviu diyé de tuñí zanai giyé. Aró íngila becá bicí íngila kessú Mog bagi dor militari dormiyanor modé zibá néki tanacókor modé íntu Mog bagi kessú uggúa báiye information zana mutafek íbaye hoódde, zetará ítara zibá bum maijjé íbar modé becá bicí íngila tanacókor modé hámla goijjé dé eçé militariye becá bicí íngila kessú Mog bagi 45 zonor uore foijjonto Mog bagi tanacókor modé mora giyé de íntun uggúa báiye ítarar update moto ítara fúinna hotá loiyóre ítararé hoiyé dé éçe bútore uggúa báiye añárar lombor loiyóre añáráre information diyé de íntun zanai giyé. Aró íngila becá bicí NLD de PDF loi miliyóre íngila becá bicí Mog bagiré sáñt donor zoriya Arkanor bútore sokto mukabela gorá foribó de yían, becá bicí Arkanor hálot becá bicí hóraf óibo de yíanolla buliyóre kessú farattú kessú maincé añárar hañsé riport goijjé. Ar yíar babute ziín néki Bangladecór rifujir kemor modé kessú néki íngila zibá néki ARU Rezauddinna zibá asé, Thunginna zibá asé, Neselinga hoóde ítara, ítarar torfóttun kessú kemor bútore fuain ókkol íngila tarár torfóttun ítarallá óiyore ham goríbolla buliyóre kessú kemor bútore fuain ókkol tulé de íntun uggúa báiye kemor bútottun ítarar information diyé de ítarar bútore ham goríbolla buliyóre zetará néki join óiye de asé ítarar bútottun añárar hañsé íngila Rezauddinna tará aró bar kemor bútore fózzatore goríbolla buliyóre, fózzatore dhoóñr goríbolla buliyóre añára zedún néki yut mastor ókkol asé, ítararé Rezauddinna tará, ítara beggún átot loi baade ítararé saport goríbolla buliyóre, ítararé íngila beton di diyóre íngila Rezauddinor torfóttu kessú kemor bútore fuain ókkol tulíbolla buliyóre aró bar program goré de íntun uggúa báiye añárar hañsé yían duniyaré fúnai dibolla buliyóre añárar RRI TV niusor modé hóbor diyé de íntun zanai giyé. Ar íngila Rezauddinna tará íngila kessú Ruáingar babute Neselingar baf tará Neselinga tará Ruáingar babute honókkan Argentina kuthor modé ICC modé íngila Ruáingar babute honókkan statement furafuri íngila Ruáinga iín genocide tháiya kom. Ar íngila Mog bagilla buliyóre honókkan statement íngila tarár torfóttun koumor muúntu tulí aní dahái faijjé de nái de yíanolla buliyóre, ítarar torfóttun aró bar kemor bútore ocánti goríbolla buli ítarar hodún guruf baníbolla buliyóre Rezauddinna tará becá bicí kucíc lodde. Ar íngila kemor bútottun mazi ókkole, héd mazi ókkole, kessú mastor ókkole, yut báiyain de añárar hañsé íngila duniyar koumor muúntu hoói dibolla buli íngila zanaiyé de íntun zanai giyé. Becá bicí assúdot hotá báiyain, añáráttu kemor bútore honó gurufór honó dorhar nái. Añáráttu nizor dec loibollái, nizor azadi faibollái, RSO, Islam Mas, ARSA, Nobi Husén guruf, zetará guruf bainno, onorá añárar torfóttu becá bicí onoráre dóinnobad. Mujahid to dibaré fura koumottú saport gorá foribó. Mujahid to dibar Ruáingar bútottu uiththé de yíanolla buli añára furafur fottí fathiré añára furafur saport gorí, kintu Arkanor bútore góliyóre ducmon loiyóre mukabela goríbolla buli onorár hók boinné, onorár yían zasé dec onoráttu luwa foribó. Zedún néki ducmon asé, ducmon loi mukabela goríbollá onorá ze zeddúr fare eddúr Ruáinga fuain ókkol gór hain ezzon ezzon íngila zodi training gorát dói gile, fottí báiyain íngila kessú Arkanor bútore gólibolla buliyóre furafur toiyari asé de yían kessú kemor báiyain de añárar hañsé riport goijjé de íntun zanai giyé. Ar íngila Cáfordiyar modé zibá néki BGB r fósor hotá hoibar ezazot asé de íbar torfóttun, Tennahor modé zibá néki bum foijjé, íngila ítarar torfóttun Mog bagiré dhaikké de eçé. Tuáñra íngila gorót dói tákile tuáñrar uore yó sokto añára ham goríyum. Tuáñra ziín néki mabala gorór, tuáñra loiyóre añára loi sífuare boddo gorí diyum. Kiyólla hoilé tuáñra honó héçiyar hókumot noó, héçiyar córkar noó. Yíanolla bóliyoré tuáñra loi añára loi sífuare honókkan ham goitté añáráttu becá bicí báfa foribó bóli hoiyóre íngila BGB r torfóttu Mog bagir zibá hotá hoibar ezazot asé de íbaré zuab diyé de íntun zanai giyé. Ar íngila Mog bagir torfóttu tinnán nebi foijjonto Bangladecór zibá néki Cáfordiyá asé, íngila éçe bútore oñzibólla bóliyoré ítarar torfóttu Bangladecór fous ókkole oñzi dito nodedde yían dahá giyé. Ar óingila becá-becí ítararé, tuáñra loi añára loiyóre fózzat nái, hoijja nái. Tuáñra zodi eçé bútore añáráre hámla goródde ói tákile, añára yó etukkúnor modde tuáñráre iri nodiyúm buli hoiyóre, zibá BGBr fous hotá hoibar azad asé, íbar torfóttun ítararé zuab diyé de yíanttún zanai giyé. Ar óingila becá-becí zibá niki Prime Minister, zibá niki Dhaktor Yunus asé, ibá loiyóre ar óingila Malaysiar hókumotor zibá niki Prime Minister asé, itarár dormiyanor modde dó ar íba zibá niki Australia Prime Minister asé, itará tiní decór dormiyanor modde Ruáingar babote repatriation goríbolla bóliyoré zoldittú zoldi Ruáingar mosala yiánoré añáráttu tulíyoré ham gorá foribó. Ar íngila dec bidecór loiyóre internationalor modde íngila zeddúr fari eddúr añáráttu furafuri yiánoré ham gorí zaa foribó. Zodi nogoródde dekíle Ruáingar zibon zobon eçé kemor bútore fura zindigi gorá foribó buli hoiyóre, yián dhoóñr dhoóñr scientist ókkolor dua, íngila dhoóñr dhoóñr Prime Minister ókkolor dua Ruáingar babote íngila báfedde asé. Ar íngila becá-becí ziyán niki Ukraine loiyóre ar íngila Amerika, Russia loi becá-becí íngila Amerikane Ukraineore modot gorónor zoriya becá-becí íngila Russiar torfóttun furafuri ceasefire goríbolla buli ítararé becá-becí húciyari diyé de yíanttún zana giyé. Ar íngila Amerikane Ukraineore bol donor zoriya becá-becí íngila Russiaye íngila Ukraineore becá-becí lari nofaredde yíanolla buli Russiar torfóttun zeddúr furafuri íngila taráre zeddúr gorá foré eddúr gorí zaibolla buli tarár torfóttun íngila becá-becí kucíc gorédde yíanttún zana giyé. Becá-becí íngila aró uán becá-becí kessú manúic ókkol Bangladecór torfót, Bangladecór kemor bútottun ar íngila Malaysia dua Indonesia zaibolla bóliyoré íngila ekkán boat íngila ehón doijjar modde aziya becá-becí bácedde yíanttún íngila taráttu háiddo fura giyé de ar ítararé Indonesiat uiththó noder ar íngila Thailandot uiththó noder de yíanolla buli ítararé bek wafes íngila Malaysiar zadde boat ekkán íngila hálot doijjar modde bácedde yíanttún añárár hañsé uggúa báiye report goijjé de yíanttún zana giyé. Aró ítara éçe maiyafuain asé de 30 zon, morotfuain asé de 80 zon buli hoiyóre ítarar uggúa boator mazé ítarar familyr modde information diyé de yíanttún tarár familyttún añárar RRI TV newsor modde becá-becí ferecani duniyaire hoibálla bóliyoré zanaiyé de yíanttún zana giyé. Ar íngila kessú military ókkol, military hókumotor torfóttun becá-becí miyolainge, ziín niki college universityr modde zedún niki serama ókkol asé, iínoré íngila beton ókkol íngila 5 lak tiar dóre mace íngila beton baráibolla bóliyoré, ke íngila universityr modde íngila zibá niki miyolaing asé, ibáye íngila visit goijjé de éçe, ítarar hál hál yó saiyé de yíanttún becá-becí kúci zahir goijjé. Ar íngila becá-becí Mog bagi loiyóre ar military loiyóre Arkanor bútore sokto larái goríbolla bóliyoré tarár torfóttun aró ebbar militaryye hámla bec goríbolla buli tarár torfóttun becá-becí kucíc gorédde yían zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, añára hóbor saiyé de yíanolla becá-becí cúkuriya. Assalamu alaikum.